おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。本日は9月7日木曜日です。皆さんお元気でしょうか？はい、毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間インプットとして皆さんにお話をシェアしていきたいと思います。また、7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話しています。この時間と同じ内容を話していきたいと思いますので、英語も聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。このラジオは一日の始まりのウォーミングアップとして最近読んだ本の話だったり気づきが良かったことや活動についてをシェアしていきたいと思います。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように目覚まし代わりに聞いていてもらえたら嬉しいです。はい、またですね、配信中は初見さんやコメントも大歓迎ですので、ラジオに関してのお手紙もお待ちしております。質問箱は概要欄にリンクを貼っていますので、いただいた質問はですね、このラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、それからミットの部屋ハッシュタグですね、も使って X でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理に、この YouTube のコメント欄でもいいですし、つぶやいていっていただければ嬉しいです。私がね、ハート押しに行きますんでね。はい。で、本日はですね、お題箱からいただいたリスナーさんのお便り紹介と、その話の流れでね、紹介したいなと思った、赤羽裕二さんの著書、マッキンゼー式人を動かす話し方というのを参考に合わせてお話ししていきたいと思います。はい。ということで、まずはね、お便り紹介からいきたいと思います。はい、こんばんは。初投稿失礼いたします。こんばんは。おはようございます。こんにちは。ためになる内容から趣味やおすすめの食べ物まで、様々な分野を知ることができて、いつも楽しく拝聴させてもらっています。人に自分の考えを伝えるってなかなか難しいと思うのですが、30分の中で起承転結をきれいにまとめてお話しされていて、内容の面白さもですが、すっと頭に入る構成に毎回すごいなと感動しています。ありがとうございます。そこで気になったのですが、ラジオをするにあたって原稿等は毎回作られているのでしょうか？また起承転結でまとめるにあたって参考にしている書物や、意識していることコツなどありましたら教えていただけると嬉しいです。私は話し下手で話を起承転結までまとめるのがうまくいかないことが多いのでということで、長くなってしまい申し訳ありません。これからもミッドさんのご活躍を応援しておりますというお便りをいただいております。ありがとうございます。はい、まずね、原稿についてなんですけれども、私しっかりと毎回作っております。はい、実はね、最初の頃は箇条書きにしたりしてあまりねしっかり作ってなかったんですよ。はい、でその場で文章を組み立てて喋ることも多くて、ただやっぱりね、こういう YouTube だと原稿ある程度しっかり準備した方が分かりやすくて聞きやすいラジオになるなっていうふうに思ったんですよね。なんかとかなんかあーとかこういう言う時間がね短くなって伝えたいことが耳に入るような構成にできるんですよ。でコメントもね読むのでちゃんとアドリブの余白は作りますけど、この朝のラジオはインプットとしてね有益な情報をシェアするっていうことをまずは目的にしているので、本の紹介とかねきちんと段取り取っておかないとやっぱり30分に収まりきらなくなってしまうし、結局やっぱりどんな本とか今日は何を伝えたかったのっていう風にならないためにしっかりとね台本を準備しています。ちなみに、10回目のいい質問が人を動かすっていう回では冒頭の挨拶を抜いたら7753文字の原稿を書いてました。なので日本語で30分喋るための文字数ってだいたい8000文字弱ぐらいですね。ちょっとね、見せましょうか。ですね、じゃん、こんな風になってます。今ちょっと画面に出てると思うんですけど、これがね原稿なんですが、こうやってねずっとこうだーっとね、概要欄から、日本語からこうやってバーっていくと、下に英語があってっていう感じで、こういう感じで、ね、かなりねしっかり、作り込んでるのがわかると思うんですよ。でこんだけやるとそれなりにちゃんとね時間通りに話すことができるようになっていきますよっていう感じではあるんですが、これはね一つの参考として見てもらえたらいいと思います。はい。で次にね参考にしている書物や意識していることコツについてなんですけれども、ここからはねちょっと今日紹介する本と合わせてお伝えしていきたいと思います。でその前にちょっとした雑談なんですが、私こう見えてラジオだからこう聞こえてって言った方がいいかな。人前で話すことがめちゃくちゃ苦手でした。
で今ね、こんな風にラジオしたり、以前ね、旧ツイッターでゲストをたくさん呼んで、mitの部屋をスペースでね、ホストして、みんなの会話を回していたりとか、インスタライブとか、ツイキャスとかもしたりしていました。ね、聞いてくれた皆さんからは、mitさんお話しするの上手ですね、とか、嬉しい言葉いただいたりもするんですよ。でもね、私、高校生の時なんですけど、英語のスピーチコンテストがあったんですよ。で、何のテーマだったかちょっともう覚えてないんですけど、自分で喋るテーマを選択できたんですよね。で、当時20人弱ぐらいかな、ギャラリーを前にして立ったんですよ。で、どうなったと思います？もう1行喋って、その後も全部緊張で真っ白になって原稿吹き飛びました。もうね、あの時何にも考えられなくなって、もう心臓のね、もうドクッドクっていう音しか聞こえなくて、もう絶をして気配を断つか、瞬歩でその場からもう音速でいなくなりたかったんですよね。もうなんか富士急のね、ドドンパで部屋からブンって打ち上げて欲しかったです。もうパリーンってね、もう壁割って逃げたかったんですよ。もうそれがもうそのくらいね、トラウマになって、正直ね、今でも喋るのって緊張するんです。もうなんか心臓がね、ちょっとスッて冷えていく感覚がするんですけど、じゃあなぜ今こんなにめちゃくちゃ喋っているのかというと、結論喋ってるからなんですよね。そう、技術的な話云々の前に結論をお伝えすると、現在進行形で喋りまくってるからなんですよ。はい、話す力っていうのはまず場数なんですよね。鍛え方は筋肉と大体一緒です。もう何度もね、トレーニングして鍛えたいところを鍛えていくんですよ。じゃあどうしたら効率的に適した筋肉を鍛えていけるのかって、これがね、技術的なお話です。そうなんですよね。つまり話す力って才能じゃないんですよ。技術を磨くことで誰にでも習得できる能力なんです。念能力みたいにね、成功を開けられて、もう念をコントロールできなかったら死ぬみたいなことにはならないんですよ。もう、よかった。もうおめでとうございます。そう。はい。ということで、じゃあまずね、理由を3つ話します。大きな声で、伸びやかに、語尾を曖昧にせず話すっていうのが、まずね、大きな理由になります。著書の赤羽さんはマッキンゼね、マッキンゼってバッチバチなエリートのアメリカに本社を置く大手コンサルティング会社のことですね。そこに転職した時に、どんな時にも理由を3つ言えって口酸っぱく言われたそうなんですよ。でこれね、私にも覚えがあるんですよ。論文って皆さん書いた経験ありますか？大学で卒業論文とか書いた経験ある人はわかるかもしれませんが、まずね、論文の基本構成って序論、本論、結論からなるんですよね。で最初に導入があって問題提起とか仮説の説明が行われます。イコール主題ですよね、メインテーマで。これがあって、そこから本論、理由とか説明が3つのパートに分かれて書かれます。でそして最後に結論、こういう構成なんですよね。でなぜ3つの理由が必要なのか。例えば、リンゴは健康にいいので毎日食べるべきですって友達に説得するとしましょうか。理由はね、リンゴには不溶性食物繊維と水溶性食物繊維の両方が含まれてるから便秘解消にとってもいいんだよとだけ言うとします。でも友達は、便秘解消だったら他にも有効な食べ物たくさんあるからリンゴである必要なくないって答えますよね。そっかって終わっちゃうじゃないですか、1個だけだと。そうなんですよ。1つだけじゃ説得力に欠けるんですよね。どうしてだと思います？これって3つ言えないこと自体、あなたはなぜリンゴが健康にいいのかってことをそこまで詳しく知らないんじゃないですかっていうことも浮き彫りにしちゃうんですよ。じゃあこれが3つの理由だったらどうでしょうか。例えば、リンゴには不溶性食物繊維と水溶性食物繊維の両方が含まれているから便秘解消に効果が望めます。2つ目、さらにリンゴには抗酸化作用のあるポリフェノールが豊富に含まれています。これは緑茶や赤ワインに含まれているものと同じで、これらはカフェインやアルコールを含んでいますが、リンゴであればそれらが苦手な人でも摂取できます。で3つ目、加えてリンゴにはカリウムやカルシウム、ペクチンなど食物繊維の一種が含まれているため、動脈硬化や高血圧などの生活習慣病の予防効果にも期待できます。で1日1個のリンゴは医者を遠ざけるというイギリスのことわざもあるように、リンゴを摂取するだけでこれらの健康的な効果を手軽に得られるようになるのです。故にリンゴをおすすめしておりますって。ここまで言ったら友達秒でリンゴを買ってきますよ。もうはい、わかりました、買ってきますって言って、さっきのね一つの理由と比べて説得力ぶち上がりましたよね。さて、
ここでお気づきの方がいらっしゃると思います。私も今までのラジオで3つありますというのを多用してきました。これはね、説得力が増すのもそうなんですけど、3つってちょうどいいんですよ。以前ね、人は選択肢が多すぎると選択しないを選ぶっていう話をしました。その中で人がストレスなく選ぶのに最も適しているのは3つっていうことなんですよね。話を聞くのも3つ以上提示すると多いんですよ。提示することがね。で今から大事なポイントを10個言いますって言われたらどうですか？いや多いわってなるでしょ。人の脳に負荷を与えすぎない3っていう数字、これをねぜひ覚えておいてほしいです。そして次に伸びやかに大きな声で話す。これも大事ですよね。小さな声で話すと自信がなさそうに聞こえます。誰かを説得するときに声が小さいとなんてってなりますし、聞き取りづらいっていうのはこれもね相手にストレスを与えてしまう要因にもなります。でそれからきっぱりとね言い切ることです。語尾を曖昧にすると説得力がなくなってしまいます。例えばリンゴはビタミン C も豊富で肌にいいらしいですよとかいいっぽいんですよねとか、人づてにこう聞きましたよっていう言い方ですね。あるいは肌にいいと思いますとか、相手にちょっと信じてほしいのであれば語尾は濁さずに言い切りましょうということです。でも一つ注意してほしいのは、言い切るっていうことは自信がないとおいそれできませんよね。そうだから調べるんですよ。はい結局リラックスして話すのが一番っていうことなんですが、つっかえずにね話さなきゃとかうまく話そうとすると余計に緊張してしまいますよね。そう私もね以前そうだったんですよ。だから頭が真っ白になっちゃって結局うまくいかないんですよね。自然に話すには余計なことを考えずリラックスして話すのが一番です。でそうするためにやっぱりしっかり準備をするとか、相手の反応にも注意を向ける、深く深呼吸をしてねゆったりと話す、こういうことをするのがおすすめなんです。ただ YouTube に限ったことで言うのであれば、喋りは伸びやかで大きくでもテンポよく話すのが大事なんですよね。なぜならゆっくり話しすぎると途中で離脱されちゃうので。でも実際の会話やスピーチだったらゆったりと歯切れよく話すのがおすすめです。なぜならねアイコンタクトを取ったりとか会話のキャッチボールをする相手がいるからなんですよ。こういう場でね YouTube のようにまくし立ててしまうと相手は口を挟む余地がなくなってしまって話を聞いてもらえなくなるので注意してください。では、次に仕込み、仕切り、そして仕上げの3段階で話すってことについてお話ししますね。でこの話し方の本っていうのはマッキンゼー式って書かれているように主に商談とかビジネスの場で有用な話し方をメインに書かれています。ただ話し方という点において今回ねいただいたお便りの質問にあったコツとか意識という話をするにあたって、本質的な意味で参考になると思ったので取り上げました。で、この仕込み仕切り仕上げについてなんですけど、これがね大体この本の核になるところなんですよね。まず仕込みですね。これは事前準備のことです。相手の立場や直近の事情を考えるとかね、今自分が話している相手ってどんな立場なのかな、今日のオーディエンスってどんな人たちが来てるのかなとかね、例えば、身近なところで言うと友達にね返信を勧めたいとするじゃないですか。そしたら他にね、彼または彼女がやってるゲームはあるのかとか、そこに原神の共通点はあるのかとか、原神をやれる端末すでに持ってるのかなとか、友達が原神にはまれる要素ってあるのかなとか、あとはこの人がね好きそうなキャラクターいるのかなとか、こうやって相手の状況を分析して説得できそうな情報を収集するんですよね。で次に依頼や相談で頼れるグループを作っておくっていうのも大事なんですよ。原神をね友達に勧めるだけならこんなに囲い込む必要ってないと思うんですけど、例えばこれが仕事だとしたらどうでしょうかね。今月中に100人新しい人に原神ダウンロードさせて冒険ランク10まで行かさないといけないんですよって仕事が仮にねあるとしたら、この仕込みっていうのは大事になってきます。優先順位としてはグループがね4つあるんですけど、仕事のね同僚や取引先グループ、次に友人グループ、そして知人グループ、それからそれ以外のグループっていうことになるんですが、ここでのね頼れるグループってごますりしてくださいねっていうことではなくて、頼み事とか相談がいざという時にしやすいように人間関係を丁寧に築いておきましょうねってことなんですよ。
やっぱり心象のいい相手であれば相談にも乗ってくれやすいですし、頼み事もね聞いてくれることも多いでしょう。さっきの原神営業をね例にするのであれば、すでに目標を達成している他の同僚とかに相談するとか、協力を仰いだりして実際にね営業する前に仕組みをすることができるようになるんですよね。はい、で3つ目に情報収集するっていうのがあるんですが、これは後から説明しようと思います。はいね、次に仕切りですよね。準備の後に次仕切りです。仕切りは話している間相手を観察するという状況ですね。話し方と聞くとつい自分が話をするときどうするかに焦点を当てがちなんですけれども、それものんのんって言ってるんですよね。話す、伝えるっていうのは要は相手にきちんと受け取ってもらわないと話す意味ないですよね。で打ったボールが返ってこないってことです。それじゃ観客のいないステージで講演してるのと同じです。じゃあどうするのか。相手の話を聞く姿勢を常に持つっていうことなんですよね。自分の話よりも相手が聞きたいことがないかっていうことを優先するんですよ。これはいい質問の回でもやりましたね。でこれって何もスピーチとかでは使えないじゃーんってわけではないんですよ。スピーチであってもね、観客はみんな目とか仕草で会話してます。なので、あなたを置いてきぼりにしていませんよっていう姿勢がスピーチでも大事になってきます。それが相手の観察ですよね。話そうって思うと起承転結とかも用意した原稿を全部喋んないといけないって思っちゃいますが、それはね忘れて大丈夫です。目的とかどうしても伝えたいこと、これをね優先してください。それ以外はしっかりと相手を観察して、そこから臨機応変にどう動くか決めていきます。であとはね1対多数の場合っていうのもあるんですけど、この場合はうなずいている人を見つけましょうってことなんですよね。複数人を前にして話をしていると表情がね全然動かない人もいれば、下を向いてる人とかそれからね、うなずいてる人とかもいます。こういう時はうなずいている人を探してください。そういう人はね少なくとも話に共感しているか、無意識にねうなずいて納得感が体に出ている人なので、そういう人を味方にします。うなずいている相手にね視線を向けたりとか問いかけるのもいいと思います。そういう反応をね示す人を巻き込むことで、その場の空気を自分の方へ持っていきやすくなるんですよね。はい。そして仕上げですね。これ3つ目。この仕上げっていうのはつまりフォローアップのことです。例えば、誰かと遊んだ時ってね、今日はありがとうって一言お礼を送ったりするじゃないですか。あれもフォローアップです。つまりね、この本でもあらゆる手段を使ってフォローアップしてくださいって言ってるんですよね。例えばその後どうですかとか、ご不明点ありませんでしたかとか、営業とかだとそうですよね。私ね、さっきの原神営業じゃないんですけど、ここ最近で20人以上原神ダウンロードしてもらうことに成功してるんですよ。そしてその中の9割が今も継続してプレイしてる人たちです。なぜだと思いますか？私自分で原神の LINE グループ作って、そこに初心者がつまずくこととか役に立つこととかをたくさんアップしてるんですよ。動画とか画像とかもそうですよ。で、新しい情報があったらそこに情報を投下して、毎週末にはね、月曜日になる前にウィークリーの任務やり忘れてないですか、週没やりましたかってねリマインダーかけたりとかするんですよ。これぞまさにフォローアップ。みんながね継続して原神をやれるようにサポートしていますってことなんですよ。私別にね原神の中の人じゃありませんよただ好きでやってるだけです。でこのようにね、相手に原神をダウンロードさせるっていう目的を達成しても継続してフォローアップするんですよね。そうすることで、この人は私に本当に原神を楽しんでもらいたいと思ってるんだなとか、そういう良い印象を与えることにもつながります。ただこういうのは自分が楽しんでやってないと続けられないので、やっぱりね心から相手に時間を投下するっていうのが必要ですよね。はい。つまりね、話すって何かというと、自分の考えがあるから心に響くんですよ。トーンとか間の取り方、構成とかのテクニックにとらわれがちなんですよね、話し方って言ったら。でも自分が一番相手の心をつかむっていうのは、自分の考えがそこにあるっていうことなんです。書
海外に行くとね、自分の考えを持って話をする人の多さに日本人は圧倒されるかもしれません。それは彼らが小さい頃から自分の意見を持つように教育されているからなんですが、あるテーマについてね、自分の考えがあることによって喋り方にも自信が出てきます。自分の考えがあるってつまりどういうことでしょうか。それはそのテーマについてよく理解してるってことなんですよね。最初に話したリンゴが健康にいいから友達に勧めたいっていう例なんですが、これね、リンゴについて自分の理解が浅かったら自信を持ってトークできないはずなんですよ。反論があった時とか切り返す自信がないかもしれない。そう思うと、虚勢を張った態度を取れる人ってなかなかね、少ないよね。はい。じゃあどうしたら自分の考えが持てるのかってことなんですが、大事なのはね、普段から情報の仕込みを行うことなんですよ。ここでまた来ましたね、仕込み。これはつまりさっき言った情報収集のところにあたる事前準備ですね。はい、私が YouTube の原稿を書いている時、ただ本をね紹介する本を読むだけじゃないんですよ。読んでいて疑問に思ったこととか、聞いているリスナーさんがねピンとこないかもしれないって感じたら、簡単な例を作ったりとかね、今で言うと原神とかね、原神営業みたいなね、それより詳しくね書かれている論文とかを探してエビデンスにしてみたりね、はい、相手の納得感を後押しするような準備をします。私がねさっき言ったじゃあどうしたら自分の考えが持てるんでしょうかっていうのも、皆さんのね心の内を代弁したセリフです。こうして相手が疑問に思うかもしれない点をどんどん洗い出していくことで、さらにね自分の理解も深まっていきます。そしてそのようなね自問自答をどんどん繰り返していくことで自分の考えが生まれてきます。そうすると実際対面した時に相手から疑問が出ても打ち返せるようになるんですよ。はい。さて、事前準備と言いましたが、情報の仕込みに重要な行動、主に3つあります。まず1個目。本を読む。出た読書。はい、皆さんもお気づきでしょうが、様々なことを成してきた人たちはみんな往々にして読書家でございました。ありがとうございました。現在進行形でね、私読書いやおうなくさせていただいておりますただね、これ何もビジネス書とか自己啓発本読めよってことじゃないんですよ。もちろんねこれらの自分を高めるのに大事なんですけれども、どんなジャンルでも構いません。漫画でもいいです。自分が読みたいと思う本を読んでください。それでも十分新しい情報っていうのは得られます。でここでね一つ注意点なんですけれども、pixivとかの市販されてない同人誌とかの読み物に関しては本とカウントしないでください。誤解しないでほしいんですが、私もpixivめちゃくちゃ読みますよ。同人誌もたくさん読みます。で、推し作家たくさんいます。でも市販されている本と決定的に違うのは、編集や構成に第三者の介入がないってところなんですよ。で、万が一第三者にやってもらってる人もいるかもしれません。でもごくごくね少数だと思います。例えば市販の本であれば参考書籍とか編集さんの名前とか端末に書いてますよね。それはきちんと他人の精査が入りましたよっていう証なので、そういうものをぜひね仕込みとして読んでください。はい。で次に興味を持ったことはすぐに調べる。皆さん世の中にわからない単語溢れきったままにしてませんか？ DX、ブロックチェーン、NFT、SDGs、もうやめて、もう横文字やめてと、アレルギー反応出てかゆい、もう無理って言いながらソシャゲ開いてませんか？わかりますよ。もうついねまた後でって言ってねそのまま忘れちゃうんですよ。はい、私たちはね今ねかなり恵まれた環境にいると思います。もう検索したらね全てネットが答えてくれるんですよ。その代わり自分で何が正しいのかをね選ぶ自由と責任は出てきましたよね。だからこそわからないこととか興味を持ったことっていうのはすぐに調べるのがいいんですよね。これをすることによって例えば DX って検索したら何かが分かりますよね。そして DX に関連したブログ記事だとかを10記事くらいねざっと読みます。そうすると大体の全体像がつかめるんですよ。さまざまなね記事をね読むことで偏った意見だけを目にすることも避けられて、かつね記事を比べることで自分はこっちの記事の方が好きだっていう意見も出てきます。でこれがね自分の意見を持つ第一歩なんです。
1個の意見を鵜呑みにすると、それはねその人の意見に賛同しただけになるんですよね。でもより多くの意見を知って、そこから自分の頭で判断することで納得につながるんです。第10回目のラジオで、人は自分自身が納得した時自ら動くと言いました。そうです。つまり、自分が納得を得ることで自分の意見が定まっていくってことなんですよね。何かわからない単語を見つけたときはさっとねスマホで検索するのがベストですね。それができないときはメモを取りましょう。 iPhone だったらトゥードゥーリストにしてアラーム設定しておくのがおすすめです。そうすれば書いて忘れてしまうってことにはならないですね。はい。で3つ目、仲間を作る。最後はねちょっと内向的な人には少しハードルが高いかもしれないんですが、いろんな業界いろんなジャンルで会話ができる友人や知人を作りましょうってことですね。興味のあるジャンルの展示会に足を運ぶのもいいと思います。より簡単なのは Facebook グループとかミートアップとかの機能を使って興味のあるジャンルのオフ会とかに参加することですね。私の場合はミートアップを使用してますが、結構ねいろんな業界の人がいて面白いですよ。興味のあるグループに参加しておけばいつオフ会があるとかも通知が来ます。でオンライン含めてね世界中でミートアップって開催されてるので、仮に皆さんが世界中のどこにいても近くでミートアップが開催してるかもしれないんですよね。ただこういう場っていうのは受動的に参加するだけだとただその場の雰囲気楽しんで終わってしまいがちなので、オフ会に出る場合はきちんとね目的意識を持つことが大事です。自分はねそのオフ会に参加して何をしたいのかとか、例えば英会話勉強したいんだったら日本人であっても常に英語で会話してくれるようなモチベーションの高い相手がいないか探すとかね。そうすると質のいい出会いがあったり有意義な時間を過ごすことができますと。はい。最後にねいかがでしたさてねいかがでしたでしょうかと、ここまででお分かりいただけたと思いますが、話し方のコツっていうのはまず大前提に何度も場数を踏むとかゆったり話すとかそういうのもあるんですけど、話すその時に意識をするね現場またのことというより普段から好奇心持って様々なことに目を向けたり自分の意見を持つとか知らないことを調べる、そういう仕込みをすることで自分の話し方により説得力が増して分かりやすく相手に伝えられる言葉選びができるようになりますっていうことなんですよ。ストーリーをね伝えるのであれば起承転結でオチがつくのはいいかもしれないんですが、これだとね点でね何か盛り上がり見せなきゃって思っちゃうんですよね。でね4部構成っていうのがまたちょっと人の脳に負担をかけるんですよ。はい、出ましたね。人は3が心地いいんです。はい、これでね慣れてる人は別にいいんですけど、小説書いたりしてる人とかねこの構成に慣れてる人もいると思います。でもそうでない人は最初にお話ししたみたいに序論本論結論っていうねそれを意識するだけでもかなり話をまとめやすくなると思います。リンゴは健康にいいのでおすすめです。理由は3つあります。これですと。ゆえにリンゴは健康にいいです。この構成を守るだけです。ちなみに話それるんですけど、映画は3幕構成って呼ばれる発端中盤結末方式っていうのが一般的なんですよね。この理論を体系化したのはゴッドファーザーとかで有名な脚本家のシド・フィールドなんですけど、起承転結ではなかなかね創作するときうまく落とし込めないよっていう人は3幕構成で試してみるのもおすすめですね。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回ねご紹介した本については概要欄にリンク貼ってます。あとスピーチで言うのであればスティーブ・ジョブズの iPhone のプレゼン iPhone1 の時のプレゼン、他のもそうなんですけど、それがねゆったりして自信を持って話すっていう参考になるのでリンクを貼っておきました。概要欄にね。そうなんですよ。ちょっとね日本のプレゼンと海外のプレゼンって違うかもしれないんですけど、このスティーブ・ジョブズに関しては本当にみんなが素晴らしいプレゼンっていう風に称賛するぐらい素晴らしいプレゼンです。見てもらえればわかると思います。ちょっと日本語字幕がない英語の80分のフルのビデオをリンク貼らせてもらったんですけど、見てもらえれば何が素晴らしいのかっていうのはピンとくるんじゃないかと思います。はい。ではこの後7時からは英語でお送りしたいと思います。日本語とほぼ同じことを話すのでリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん本日も良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's September 7th, Thursday morning here in Japan, so you may live in different time zone, but let's enjoy this time together. I would share inspired and positive stories with all of you for 30 minutes every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30 JST as a part of our morning input. So, earlier from 6:30 to 7 for the first half, we have in Japanese version in the same slot. So, if you're also interested in listening to this radio in Japanese, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30.The main objective of this radio is to serve as a warm-up for the day. The goal is to make the start of your day wonderful and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. Oh, and I also welcome newcomers and comments during the live streaming, and of course the message from the listeners. The message box is linked in the description down below, and I will answer your messages in the future live streaming.And thank you for those who are using hashtag posting on X. I've read all of your posts using hashtag, so feel free to use the hashtag when I will send you like on your post. Alright, so let's get started. Today, I would like to start by sharing a listener's letter I received from the message box, and I thought I would discuss in the content of Yuji Akaba's book, the Mackenzie way of speaking of move people, which I want to refer to and talk about regarding the letter. Alright, so let's begin with the listener's letter. Okay, so good evening. I always enjoy listening to your radio, which covers various topics from informative content to hobbies and recommended food. And I find it challenging to convey my thought to others, but within the 30 minutes time frame, you really well manage to structure your stories with a clear beginning, middle, and end. And I'm not only impressed by the content, but also by how smoothly it all enters in my mind.I've become curious about something. So, do you prepare a script every time you do for the radio? Additionally, do you have any reference or techniques and tips you use when you build a talk with a clear structure? I would greatly appreciate it if you could share. And I'm not very good at summarizing my thought coherently and often struggle with structuring my stories. So thank you for reading till the end. I will continue to support your activities, Mit. Thank you so much for your lovely letter. Alright, as for the script, yes, I create one meticulously for each radio. Well, in the beginning, I used to work with bullet point and didn't prepare, very thoroughly. I often assemble the text on the spot during the live streaming, but I found that for a platform like YouTube, it's better to have a well-prepared script. It makes the, content more understandable and easier to listen to. So by minimizing like the or wow, something like that, I can ensure that the message I want to convey is delivered effectively. So I still leave room for improvisation since I respond to comment during the streaming, but this morning radio shows, is kind of primarily intended to share useful information as input. So for example, like when introducing a book, I need to have a clear plan, otherwise I might exceed, the 30 minutes or forget what I really wanted to convey on the topic. So I make sure to prepare a script. Oh, by the way, for the 10th episode, The Power of Asking Good Questions, I wrote a script with approximately 1,686 characters in English, excluding the opening introduction. So for a 30-minute spoken segment in English, I need around, 16,000 characters or so. Would you like to see how I prepare it? All right, let me see. Here, can you hear a little screen on it? All right, so this is the script I wrote.
and like here's the description phase, and here's the Japanese, and then the English version here. So now you can see how I well prepared for one script for each live streaming. All right, let's clear it. All right. So, yeah, I put quite a lot of effort on it, Well, okay, so next regarding references and technique and tips on structuring clear stories, I would like to share some insight along with the book I mentioned earlier. But before that, let me share a little anecdote. Well, believe it or not, even though you can see me, or rather you can only hear me because it's radio, well, I used to be extremely nervous about speaking in public. Now, I do radio show like this, and I used to host a lot of, guest-driven live streaming on the Twitter back then, like managing Mit's room on Twitter Space and having live, Instagram lives, and, even using Twitcasting. The listeners often tell me, like, Mit, you are good at talking. But let me tell you a story from my high school days. Well, we had an English speech contest back then, and I can't remember the theme, but we were allowed to choose our own topics. So I stood in front of the audiences of about 20 people and started my speech. Can you guess what happened? I managed to utter just one sentence, and then everything went blank. I was so nervous that I couldn't think of anything, and all I could hear was, the pounding of my heart. I desperately wanted to disappear and vanish at the speed of sound and, Urbi launch out that the room by, Fuji-Q Highland Dodonpa roller coaster. Like, wow, that sounds too local joking, so my bad. Well, anyway, that moment became a traumatic memory for me. Even now, I get nervous about speaking. I feel like my heart is freezing. So, why am I able to speak so much now? The answer is simple. I speak a lot. In other words, I talk continuously. Well, speaking ability is all about getting in practice first. So the way to train it is just like building muscles. So you practice over and over and work on the area you want to improve, right? So how can you effectively train and strengthen the right muscles? This is where the technique aspect comes into play. Well, that's right. Speaking ability isn't about talent. No, it's a skill that anyone can acquire through practice and refinement. And it's not like, having a superpower where if you can't control it, you'll die or something. Oh, phew, congratulations. Now let's get into some technical details about structuring stories. Okay, at the first, speak clearly, confidently, and providing. Okay, so 3 clear reasons. The author, Mr. Akaba, mentions that when he switched career to McKinsey, which is a major American consulting company known for its elite professionals, and he was constantly told to provide 3 reasons no matter what. Well, actually, I can relate to this as well. Have you ever written a research paper? Those who have experience, writing a thesis in college might understand, A typical research paper consists of an introduction, the main body, and the conclusion. So, the introduction sets the stage, present the problem and explain the hypothesis, which is the main theme, And then there is the main body, which is like divided into 3 parts for reasons and explanations. And finally, there is the conclusion. This is the general structure of the research paper. But why are 3 reasons necessary? Okay, let's say you want to convince a friend to eat apples every day because they are healthy. You say like, apples are good for your health because
they contain both insoluble and soluble dietary fibers, which are great for preventing constipations. And if you just say this, your friend might respond like, well, there are other effective food or for constipation relief, so apples aren't necessary. And then your argument falls flat. So your friend might think you don't know much about why apples are healthy. So now, what if you provide 3 reasons like this? First, apples contain both insoluble and soluble dietary fibers, making them effective for preventing constipation. Second, furthermore, apples are rich in antioxidants called polyphenols, similar to those found in green tea and red wine. These antioxidants are beneficial for health, and unlike tea or wine, apples can be consumed by people who don't like caffeine or alcohol. In addition, apples contain potassium, calcium, and pectin, a type of dietary fiber which can help prevent lifestyle-related disease and such as atherosclerosis and high blood pressure. As the English saying goes, an apple a day keeps a doctor away. Eating apple can provide these health benefits conveniently. So, you recommend apple with 3 strong reasons, right? With this reason, your friend is more likely to say, oh, okay, I'll go buy some apples right away, The persuasiveness has significantly increased compared to just providing 1 reason, right? Now, you might have noticed that I have used the phrases I have 3 reasons quite a lot in my previous live streaming. This is because not only does it increase persuasiveness, but 3 reasons is a convenient number. As I mentioned in a previous episode, too many choices can lead to indecision. The ideal number for making choices comfortably is 3. So this principle applies to both speaking and listening. When you present more than 3 points, it can be overwhelming. Alright, so remember the power of the number 3 in communication. And then, next, speaking clearly and confidently, right? So this is also important actually. Speaking in kind of soft voice can make you seem like less confident. When trying to convince someone, a soft-spoken voice can make you appear unsure, and it can also be challenging for the other person to hear and understand you. And plus, always be clear in your statement. And if your statement have vague and endings, your persuasiveness diminish. For example, saying apples are rich in vitamin C and are good for skin, I think, or, it seems good, or leaves room for doubt, And it sounds like you're not entirely sure or knowledgeable about the topic. To make it convincing, always speak with clarity and certainty. Alright? Speaking while being relaxing is the best approach, it says. And when you try too hard to speak without, stumbling or to be perfect, and it often leads to increased nervousness, right? I've been there myself, so I can understand that situation. So that's why we end up with a blank mind and, it ultimately doesn't go well. So to speak naturally, it's best to avoid overthinking and speak in a relaxed manner. So to achieve this, so prepare thoroughly, pay attention to your audience reactions, and take deep breath and speak a comfortable pace. Okay, but when it comes to YouTube, it's important to speak smoothly, clearly, and with a good pace. It is because speaking too slowly can cause your audience to lose interest. But for real-life conversation or speeches, it's recommended to speak in a relaxed and well-prepared, well-paced manner. So this is because you may need to, make eye contact and engage in a back-and-forth exchange with your conversation partner.
So speaking too rapidly in such situation can leave no room for your partner to participate in the conversation and may make it difficult for them to follow along. Alright, now the next key is present in 3 stages, which is set up, manage, and finish. So this book focuses primarily on communication in business setting, like such as negotiation. But when it comes to the topic of communication, I found these stages relevant to the question of the listener's letter. So now regarding these 3 stages, the first of all, setup, which means involve the preparation beforehand. It's about considering the other person's position and recent circumstances. For instance, if you want to persuade a friend to play a game like Genshin Impact, then you should think about their gaming preference, right? Like what other games do they play, or does Genshin Impact have any similarities with those games, or do they have the necessary equipment to play it, or maybe are these aspect of Genshin Impact that would particularly appeal to them, like such as certain characters. By analyzing the other person's situation and collecting information like this, you can be better prepared to make your case effectively. And create a reliable group for requests and consultation is also good for managing stage. In the context of work, colleagues and business partner comes first, followed by friends and then acquaintance. And while recommending a game like Genshin Impact to friend may not require much effort to build up those kind of groups, if it's related to work, then such as for example, having a get 100 new people to download and reach adventure rank 10 in Genshin Impact by the end of this month or something like that, then building this relationship becomes crucial. The priority should be colleagues and business partner if you build up those group, and then followed by friends and then acquaintance that I mentioned before. So here, reliable group doesn't mean, manipulating people, but rather cultivating relationships so that you can easily request assistance or seek advice when needed. So if someone has positive impression of you, then you are more likely to lend a helping hand or, listen to your request. Alright, the last one is gather information. But I will explain this later. And so we can move on to the next stage, which is manage, means observing the other person while you're speaking. Well, we often focus on what we should do when we're speaking, but it's crucial to remember that communication is a two-way street, To truly communicate, the other person must receive your message. So think of it like playing catch with a ball. If you throw the ball and it doesn't come back, you're not really playing catch, are you? So it's like, giving a speech on an empty stage with no audience, which is nothing. So what do? Always maintain an attitude of listening to the other person. So prioritize what the other person wants to hear over what you want to say. So this principle also applies to asking good questions, as discussed in the previous live stream. So this approach is not limited to speeches. It's essential for any form of communication. Even in a speech, your audience is communicating with you through their eyes and body languages. For instance, if you're speaking to a group of people, look for signs of engagement. So some may nod in agreement, and while others may, make eye contact or exhibit positive body language. So definitely those who are actively engaged and, use that to your advantage. Okay, lastly, finish, which means involves a follow-up. For example, after hanging out with someone, you might say, "Thank you for today," and express your gratitude, right? So the book says, utilize various means to follow up, like
ask clients or friends how things are going afterwards, after you sell that person, and are there any question or concerns? In my case, again, as for the Genshin Impact part, well, I've successfully persuaded over 20 people to download and play the game recently. And on top of that, 90% of them are still playing regularly. Why do they continue playing? Well, I've created a Line group dedicated to Genshin Impact where I regularly post helpful information for beginners and share any new updates. So if there's a new information, then I'll make sure to share it there. So I also send reminders on weekend about, completing weekly mission before Monday. That's what I did. So this is a form of follow-up, right? So by continuing to support players and providing them with the valuable information, I can show that I genuinely want them to enjoy the game. So the key here is that you must enjoy what you're doing. So you need to be willing to invest your time genuinely in helping others if you want to establish and maintain strong connections. Alright. Then lastly, because you have your own thought, then people get moved. Now, when it comes to communication skills, people often focus on techniques like, tone, pacing, and structuring, right? But the most effective way to capture someone's heart is having your own thought. Many Japanese might be amazed at how many people express their own opinions when they go abroad. This is just because, they've been encouraged to have their own thoughts since they were young. By having your own thoughts on a particular topic, then you gain confidence in your speech, right? But what does it mean to have your own thoughts? It means having a deep understanding of the topic, right? Think back to the example of recommending apples to your friends for their health. If you have a shallow understanding of apples, you won't be able to talk confidently, right? So when someone says objection, then you might not have the confidence to respond. In such situation, very few people can maintain a strong posture. So how can you develop your own thoughts? The key is to constantly gathering information. Yes, we're back to the concept of setup once again that I mentioned earlier. Alright, when I'm writing a script for YouTube, I don't just read the book I'm introducing today. If I come across something I find puzzling or think that the listeners might not grasp, then I create a simple example or, look for the detailed research paper to support it. This preparation boosts the listener's confidence in what I'm saying. The question I asked earlier, so how can you develop your own thoughts, is a question representing listeners' inner thoughts, right? By identifying points that your audience might question in this way, you can deepen your understanding further, of course. And repeating this process of, self-questioning will help you develop your own thoughts. As a result, when you interact with others, then you'll be better prepared to respond to their questions and concerns. Now, let's talk about the essential action for preparing with information, mainly 3 of them. Alright, 3, right? So first of all, reading books. Ta-da! Reading. As you may have already noticed, many accomplished individuals are avid readers, Currently, I'm also actively engaging in reading, if I'm willing or not. Well, however, this isn't limited to business or, self-development books. While those are important for the personal growth, you can read books from any genre. Even manga is acceptable. Read what you want to read. You can still gain valuable insight anyway. But here is the crucial point. Don't count self-published like doujinshi or similar materials like those on pixiv as books. But don't get me wrong, I enjoy reading pixiv fan art too, of course. And I have many favorite authors there.
The key difference between them and officially published book is that there's no third-party intervention in terms of editing or proofreading. So there might be a few cases where someone else is involved, but it's exceptionally rare case, right? So for example, in published books, you can find references, the name of editors, and additional information at the end. So this is clear evidence that others have scrutinized the content. So please consider this type of book as part of your preparation. The next one is researching what interests you. So do you often leave unfamiliar words or topic unexplored, like DX, blockchain, NFTs, SDGs? I can hear you. Can we stop with acronym, please? So do you find yourself saying like, I'll look it up later and then just forget about it? I understand, we all do that. We say like, I'll get to it later, and then we never do, right? I know it. We're living in a very fortunate era, Everything can be answered by a quick internet search. But with this freedom to choose and the responsibility to determine what's correct, it's essential to promptly research things you don't understand or find interesting. By doing this, you can understand something like DX when you search for it, then read about DX in around 10 different articles. This way, you'll get a general overview, right? And then avoid get biased opinions and be able to compare different perspectives. This is the first step of, in forming your own opinion. Accepting one opinion without question means you simply agree with that person's viewpoint, right? But by learning about various opinions and using your judgment, you can achieve true understanding. Well, in the 10th of my streaming, it was mentioned that people take action when they are convinced, right? That's right. By gaining your own conviction, then your opinion will become more defined. When you encounter an unfamiliar word, it's best to quickly search for it on your smartphone, But if you can't do that, make a note. And if you have an iPhone, then you can use the kind of to-do list and set alarms. This way you won't forget what you've written. Alright, the third one is about build a network. The last point might be a bit challenging for shy person. Try to make friends or acquaintance with whom you can have conversation in various industry and genres. Attending like exhibition related to your interest can be also, a good idea. And a more straightforward opinion is to use kind of features like a Facebook groups or meetup to participate in an offline event related to your interest. Alright. Ask yourself, do you have good network around you? So how was it? As you probably understood by now, the key to effective speaking isn't just about the technique used during the speech, like practice and speaking confidently. It's more about cultivating a habit of curiosity, forming your own opinion, researching the unknown, and being prepared. If you're telling a story, using flow structure of like introduction, development, twist, and conclusion can be helpful. This flow structure is mainly used for, in our country for storytelling. But this can sometimes, make you feel pressured to create like excitement in the twist part. And a 4-part structure can be a burden on the listener's brain, Yes, as I mentioned earlier, people prefer things in threes. It's fine if you're already comfortable with it. People who, write novels, for example, are maybe accustomed to this structure. But if you're not, simply thinking of the introduction body construction structure can make your speech more manageable. So, it's like this, Apple are healthy and I recommend them. Why? There's 3 reasons, first, next,
lastly, blah blah blah. And therefore, apples are good for your health. This kind of thing. This structure is easy to follow, So, I linked the book mentioned today in the description. And if we talk about the speeches, the Steve Jobs presentation of the iPhone is a great reference for speaking confidently. So I'll include a link for that as well, just for FYI. Alright, guys, thanks for listening today. Let's call it a day. If you enjoy my live streaming today, don't forget to subscribe my channel and press like it. Well then, everyone, have a wonderful day. Bye bye.